Mga pita mga kaidol. Oh, mga pita kay padong ko mo duty mga kaidol sa akong umahan. Oh, mangguna na sad ko karon. Hmm. Sayo ta ni duty kay dili pa kayo init ang adlaw. Oh, sugod na rabag siga ang adlaw mga kaidol. Oh, sayo tag adto kay para taas ta og agi karon mga kaidol sa tong pangguna. Oh, tinghinglo diri sa mga sa bukid mga kaidol karong buwan na Marso hangtod sa Abril. Busy kay mi diri sa bukid karon. Kada adlaw rami naa sa among baol. Kay mangguna, mga pita daan mga kaidol sa dili pa ta moadto sa umahan. Kay mo duty na sa taani karon. Babay mga kaidol.